na buru dapat tiki jupang obas na di tikyon di nang majalo pa masumasuon anakmu nagabehela nami burumu buru nami nagabe parumemmu dio paso buano nami ma ulos nagajang si toro rabu asa anggiat ma 7 latson marhidatang yang nami torok maribur paparan ni parumemido anak mi di pasu-pasu di bata jahuba nasida dia ka ulon na manang di dia penasida mula-ula na boru nami matuho ulos patsamot doron nami masono pasen tua asa adol halupa ma patugu-tugu lebu ador hatiti patugu-tugu horbo nang naksoru matua ma na boru nami pairing irik pahupu saha maho tunamar nini saha ma tunamar nono Emat itu. musing ulos pasamodon ulos na uli si gacang rabuo pasahatok kumatuho ito pinaribot pasahatok kumatuho ito dana burdu Panginoon Tuhan marhite-hite ulos pasamodon Hakiat mahibas-ibas dala horas-horas dala benteng sa umatua hitao Karang minum ngagabe heranku Warung kinum ngagabe parumainmu Marsia cuak hingga dia kana hurang Padure hingga dia kana hurang dekat Kau pasidik mapar salisia Taulah orang nasihat Tuhan Horas Mau lihat ya mak diho na buluk Iya penganti mak. nung mahuboto ho penggeng maho saul madua so tungarong asa tiul maloham beleng mahela do palme anak mi do palme mi boluki molo tungarong pangido ammu na kupasata mi tu ulos pasamodon adong na sapit di loham adong buali nauli alina denggan alaima perbedaan di hidat do di son memang pasatok kumatuhonian ulos saul madua anak saul madua alai las malohani to dim talubo binang badan muda na bulkura boleh ada mak Ay, siya linigan do ulot ta sa daryo ni nangda. Dison, roham inang, uma, do inang udah dison amak tua, pasahaton ulok pambobok. Jadi, pangidon nami tuho inang, tu ari na mangihut, siyang giat ma keluarga, nagabe si tiruoko di keluarga besar marga Manjutak, nagabe sada ina ho inang naburju, asobar sangap hami hula-hula mo si tumiang. Jadi, dison nak kini godang do akahula-hula mo si tumiang na di Batamon tinggal jadi pos rohaku asanggiat angga may hami na sa sibologa bulutung pe hami bulak di sibologa dinang las maroham gabe do nga musor matua mon hela namion asanggiat marana marboru hamu tu arna manyu dinang da macam tu Buti madamang na. Ang maulot pacamot, teba ko ang macamot. Jalan ng buti madamang. jadi sungani mari hamu hela nami do boru nami te mang dah molo tu kurang diberi kamu hafal ni luson atau pamoro tu sibul ga radido makmu bukado pitu nami te alai ma masuk-masuk matu hatta di bagasa sederion dinong di jalo hamu pa masuk-masuk per bagaso per sarepion marhite na poso ni tu hatta siap bagas soronai yang gulus ngabu itu horor deh alai makna dan berkat pasu-paswima nanaing jalo omu di bagasa sederion pos rohaku di helakku si majutak lumubi amang ala mungkin olo doho marto 2 bulan ra di tengah lautan pikir ulak kau mangasa mulak atau patok doho mulak sehari 1 tahun amang iya amang bohana maborukon Oh lo tulang tang yang munai mak. jadi nahudo diho amak kelah doho toboru bentuk kamu mah terus diamu kesabaran Gabi. ketabahan tabah menunggu
Asa gudang dibuat 5 juta kepengi. Ya, sekali datang hubigi moloro parindosiaron itur tulugo ni hepeng. Sahaliro. Amin. Olo to. Hepeng na sadarion daktar hilalaw sadarion. Ido sahaliro ay lakon. Tipos rohaku di hoa makelate. Sa container. Olo diari na salpu dangan Gabi pe. tulang. Si sari honomu dirim dope. Aka keluargam. Nuaik tabba ma keluargamu burukon. Ya. Sotung gawe diharap pokok anak karejo burukon. Karejo dari mana anak pulalian pe di mana? Olo, Patsariani. Indar habat ya makela. Olo. Papungu matu mana sudi asa buigok gawe situ burne pakka ena situ burne hotang. Iya tu siang mangalaka. Tu sida botan. Hemat tutu. Jadi di hoinang, di hoa makela. Dono nami ma padua yokku. Asa tubuh ma hari-ara di holak kolang ni hutan. Saya tubuh ma di hamana doh boru. Jala dong amuna ma saur matu. Tutu. Asa sangat sulu sangat tubotian ni cigaras tohori radan bulan. Liling mahamu mangulu jala horas toras. Sehu mahamu dipasu pasu tu. Hemat tutu. Sangat mana uli sama ya dengan pasangan nami ma ulu sotong. Wala ta parmusi nami. Gaya. Mamang na orang parmusi. Gaya. Iya. Tubuhan koinang tubuh si korun. Tubuhan koinang tubuhan porun. Asa menduga mahabu bisa rasalu mangalului nariko dalam tingolu. Say hot mahon di hatulani dari kota posot di tua pangalan maho boru marsihadopan marsihajuan mahabu marsadarohan burju hoboruku marsi matuan asa tada mahoina boru tumea burju hoboruku marsi matuan asa tada mahoina boru tumea hela na burju. Ido. Langsung ma tulang. Mandar hilai atau kamu nama? Jadi amakela di bagasan hari ini udah dingganon pabonong hot mardong asaripe ho doh boru namion jala pasato nami matuho madar hela jala buanom mon amang unang buat tu persiketeran damang dah unang buat persiketer dohon marong lain judi online amang dah hancur kita. Iya mang. Alay buanom mo tu paraya tanis tumiang. So inak 5 juta. So inang katulang mo harita orang ate. So inang tulang mo naking sida buta ate. Damang dah pos rohak ko dehor ate. Gabi col masih di rumah mahamu di tonga-tonga ni keluarga di 5 juta kate. Gabi horas. Iya. Yang komandan helon tuna sojari bohanon tubar ujian ini yang komandan helon naik kopohanon tubar tadi helana burju. Ido. Langsung mamang bodo, langsung ma. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma nang dihita sa luhna. Di sono wak kami do ulos pamalay. Tuksongono pehapan leon, tipis neon, las madohamuna, tuhat tama na mamas-masu. Ama pa din namin, sa pasado ulos pamalay, bedang ulos.
Tuhan mahamu si madokon. Denggado ulo tau salhuna. Tonggo hamu batang boba di sana. Lipos lo aku. Dipuri ulo tahun. Kita batuhan ma di hamuna pasu-pasuna. Kalau hamu mau lason lasma lo hamuna. Pada nami. Gabi, Pada mang musika sobat satai mulo son. Langsung ma siut tiapang oputania tapu bolo boru 5 juta. Tapu bolo boy matong. Mau lihat ma di Tuhan. Kita udah tadi bagas sadarion las lo hatta di pasu-pasu Tuhan. Di son pasata mau los negajang. Segajang mau mulmu bila moti Tuhan mahamu akan ada no pula mau Tuhan tadi hamu bila moti Tuhan. Las malu hamu nama jalo. Pada nami baik kamu. Kami tu anon lau manopaki ulau ni akka amang bodoh nami. Alih dari semata dia moti Tuhan ma. Ditabai makanan sinakap di hamu di pasu-pasu Tuhan mamu. Las maluani tordimu suak sauni nang badamu majalo ulos neku pada nami banamang. Dua opu epra 5 juta. Alai hatan itu pasu-pasu mate di hamuna amang bodona majori hati hau tulang tuk songono penatat patupa uloson selas ma pengkeng soj matua ma tulang sa mau tu nambar nini sa ma Tutu. pada nami bekamu. Las malu hamad jalo tuk songoni pion de la moti Tuhan mahita salu. Kedua di pada nami. Hamudu nama kubasi nama nalihu salhuna akahula ulatete. Alani I ala posoro pe amu beleng. Moro tupe di pas-pas wata tabaru pe dana kate. Moro nang warungi ima di balomeo tuatai ima las di johata. Alai songono nulo panoton. Las madu majalo di pasu-pasu Tuhan ma amunate. Pada nami dang terdaftar ho di bunguan istu yang naposo. Alai dong balik keluarga masugot itu mendaftar mau. Mau lo di piayu doho adong ko kedua sektor ni piayu. Nape songoni adong doho pasat kami ulos siap bunguan di istu yang. Lasman no Muhammad Jaloi, lasma rohamuna majaloi. Olah sada do si doho nami tuhamuna na dua. Baik kamu ma Jahoba gabelan dasar ni keluargamu. Selamat berbahagia ma di hamuna. Otik tu sadia. Allah. Di pungwatan non bodo beaka dohor nami aka hatana uli hatana denggat tuhamu. Anon ngadia bebea. On ulos sal bebea sa situ meyang mau. Nama dohodi asa masuk mahamu tu punguan ni situ meyang. Alani di pasu-pasu Tuhan mahamu. Gabe keluarga na bahagia mahamu. Keluarga na sadaniloha sahat penggeng saul madua. Hato pamudi lili adon muna. Pita-pita nami may tua mata nama tua debata. Adong bay Tony mate. Amak pada nami. Gabi emang gabi. Molo huzalo dang di boto ho. Ale molo di boto hata homma. Adong ko lagu ni magias itu yang di boto lamang. Mau lihat emang di tuhata perningkam masai di hari na uli na dengganon namboru di son brodo hau para mamu na Roma ho tu jabuku na lao pasikopon di ulau ton. Jadi di son namboru upasahat ulos na setorop rambu ulos na ganjang. Saya ganjang mau murmuna namboru tu jolon narion di pasu-pasu Tuhan. Asa songon hatan si tua-tua mada hono ku Tuhan muna. Asa bital ngarumiris ma om puna sumorop.
anak betong dihamuriris doho boru betrop. Ima. Jadi salinai songon naga lucu doon. Mangaka may napadidit tongom may tuhoda. Tubo mama dihamu anak na malo mangaridit doho bolu na maro margoda. Kencang kurung hatan nungat. Oli ate mari tuh nama apa deh nami? Gawe. Asal lo cokai beda mang ma. Nah obat tuh sih. Gawe mah. Gawe tuh lah. Langsung ma langsung. Pola di halian tuh langsung. Sadano mata ni ari bisa. Koi noi marata ni sasure. Sasaro. Hola ko, ay hola ko no hersia. Say tu ho loro hati. Na voy paso la roja, sale lenga. Yo no te invito la vida hacia. Si verania mi saranno. Conosci boru nauri hacia. Tiro no niro sai tu ho. Hati hati holong biro hati. Holong biro sale lenga. Hidup situ meang. Hola ko rahasia. Sai tu ho loro hati. Sasada ho rahasia. Na voy paso la roja, sale lenga. Todo permito la vida hacia. Mira la mía mi salado. A todo si boru nauri hacia. Mira no niro sai tu ho. Beringin Sampatona. Mau lihat toke. Thank you. Hidup ingat musik. Beringin Sampatona. Tanoro rapi Sampatona. Sana isena Sampatona. Naik kodo marahasota.
Hidup si Tumeang. Hidup. Ay, dia si Tumeang ang kamu na. Suka-sukamu Tuhan. Hidup si Tumeang. Hidup tulang si Mazuta. Ay, dia si Tumeang mo. Oh, tulang, main. Gas. Hidup. Dama-dama. Ay diingat todo pengalelongan Namar masak sendiri Iya. Tangan langgula mo na tinutututupi Moro bilage-lage podo maning Naung mariba-ribati Nasigo pedi bate habis satu Rio Ayah kodong atas sisa halati Nasi yang lupa lohu Ibarat ibarlapo baru tangani Nungabi tahe marujung moluni Di bulan tahun satu Omak kamu Tumeang mau. Ayan na. Nohok motor na ada uri si Rabi Hidup. Iale doli Iale doli Iale doli Iale doli Si Tumeang. Si Mazuta. Si Majuta. Si Tumeang. Ay, dia kabaru Tumeang ang nama. Ay molos nasi sa halaki Nasi yang lupa lobui Ibarat ibarlapo baru tangani Tungabe tahe baru jumoluni Di bulan tahun saltui Lalohot motor na bada buri si Rabi Iale doli Iale doli Iale doli Iale doli Si Tumeang. Si Mazuta. Ay, dia. Oke. Hidup. Parjolo may tamadok gok mo ate tua mata nomor 2 de bata namang aramuti sa luna terlumupi namang iring-iri kita mulai na sugut satu partikianon diulaon las ni roha ima persohon ni pahupu namin
Jadi pengantin berarti ya. Jadi di hamuna mang boru nami gokon doina siadopan jojo sialusan dison digokon do jojo muna. Kami ro catong atonga ni punguan dan batamon ima ciat tulang dohot bona tulang huta oruk. Jadi nunggamar sudut-sudut nian fartuturota siat tu bona tulang sahat tu tulang. So ni ma to kolong nami tu hamuna marsusudut tu hamuna paupu nami dot amang boru nami. Jadi di lasnero hamuna tu di lasnero nami datong. Jadi di sodo kami di bawah kami do songo parbu ini olong nami. Adong dotong songo tongo sian tulang muna dot bona tulang muna siya bona pasogit. Ima hulos herbang ulos nalas ulos nagajang. Jadi tangyang nami atau tangyang muna tong tuar lumoy marjolo duha muna boru nami. Tangyang nami matong asa liam mahamu si kajang ni umur. Ador kalukay na togu-togu ni lobu. Ador hatiti na togu-togu ni horbo. Penggeng mamu sa duna ang boru nami patingring pahopu. Saat matu namar nini satu namar nono diotong mandiramo tituan. Matutu. Jadi songoni mah diho paupu. Jadi kalau tulang paupung lah opung lah ya. Opung. Nah, jadi son kami datang dari tulang sama bona tulang juga. Itu bona tulang opungnya Bapak ya. Nah, itu pertama kami mengucapkan selamat berbahagia buat paupu kami. Semoga keluarga ini menjadi keluarga yang baik, keluarga yang membawa kebahagiaan bagi keluarga dan terlebih-lebih di tengah-tengah kita semua masyarakat yang menyayangi ya. Jadi tangyang nami matong asa dihamuna diliama anak daud boru pinopar dihamuna. Sada mahamuna tu dolok sada tu toruan. Adong doa tanda tu nama dok balitang ina pagabe tumudalo si toduan. Ari muna dua retong gabe molo toto kamu masih pauloloan. Artinya kalian harus sehata seia sekata ya sehingga kalian akan diberkati anak dan cucu ya. Jadi totong mahamu marbangi dua tutuan nilean di hamuna ka pasu-pasu. Ay ulina nomor pitu tiko-tiko nomor walu. Aburjo kamu matotong mar minggu. Asa dapota kamu totong dia ka pasu-pasu. Dulu ni hauma main na hatubuan ni sangge-sangge. Aku ninong madu mahamu natong tibu mahamu ditongos gabe. Dina gabe mautong marpangidu makamuna haita saluhuna asa diliam madi hamuna anak na burju anak na patas marwado boru na burju. Taki na jalawalang galenggang jalagarege. Say tubu madiamu anak partahi do paru bulu walang nang sungoni boru parmas jala pareme. Jadi nakin di bawah kami do parbu ini holang siya kami tulang doho bona tulang. Molo tung pehulos nagajang storong rabu ulos na tipison alai tangyang nami matua matatua na wartua de bata. Asa gajang mau muna torok ma pinopar di hamuna saluhuna paupu nami. At tersungoni maraboy hata siya kami mangabitiki di hamunang burnay. Moliate. Moliate mariamu tulang nami. Mulia tema ima sian tulang rajai hutauruk bona tulang hutauruk. Nungalas merdus nurahami nakeng dohot tulang mangihut rajai silaban. Kami mamanipuli ben bapak tua. Jadi parjolo mandok muliati hita tutuhatta ala diliau di tati kinarenggan. Di hamuna dua berenami do di ito dison. Lasroham itu, tuhan parjolo kok kataku parjolo. Lasroham on nama boru musia pudan. Muli nungaing dengan ari gudak kita naro. Halasom itu none. Dari itu kuda. Oke. Jadi di hamuna dua berenami. Nunga gudang akka hata pasu hata nauli naung di jalomuna. Di begi hamuna tu hamuna dua kapoda nauli. Narlumobi hata itu hatta. Naung sahat tu tonga-tonga muna di bagas joron itu hatta. Pos rohanami. Hami siat tulang pos rohanami. Molo sada do rohamuna. Di keluarga muna dapok muna mana uli na denggan. Dabereda rohami nungaing so mewakili tulang di sol. Jadi otik duhami naro sa Sibolga sebulan ni pasugit. Holo nau sa Medan oni botom sa Sibolga. Da alai lasrohan nami totong. Denggan do akka dongat tubuh nami di
di Kota Batamon. Akang ginami ima aritonang. Oma ketua ni aritonang di Kota Batamon. Dah majuta dah bereda. Haduan. Molo dia kehidupan muna segian upari. Molo paju pamu tu aritonang toloko kamu tulang. Jalak kamu. Ajak kamu na minum kopi. Nampe tulang muna rokok kamu na membayar dah. Oke. Jadi mabere lasuhan nami. Dison hubok kami do ulos na gajang sito Rabu. Gajang ma barita gabi barita horas dia muna. Terok maka pinopar muna tuara na mangihut. Bereku dihobere dang dope hiaho ro tu jabuni tulang. Pos roha. Gabe maho atop dililitan dormo. Dung gabe ho dua kobreda ro tu jabuni tulang. Hola sa jam 15 menit do siap Batamon tu Medan. Mulai di Kuala Namun lo kujemput kami bebereda. Ima hata jolo sianau. Jadi marbikas niari na dengan naulion dabok muna ma akan nauli na dengan. Otik dobok kami bere. Dang sedia nilai luluson. Alai dalam nami do mangidotang yang tuduh hata. Dapat mahaulion hagabeon dia muna dua. Ima hata siak kami upasaha mamusia tulungan tubuku na udabot na di Batamon. Mulai tema. Mulia tema di Tuhan, hubigin na keng di bebere nami sa ilisa taong mulak. Sukun nomor rekening itu langon. Minutong da. Mulia tema di Tuhan, tangyang nami tu amat tanah martua de bata to gumahamu marurak tu toru. Mangerbang tu siamun, mangerbang tu abirang, torok marbulung tu gijang. Atong dohonon nami masong opat dohon di nama tua, tubuh si marlata-lata, di topi ni tapian. Saya tubuh mahatop di hamuna dua, silas ni roha, totong mahamu di ramoti Tuhan. Mulia tema, juma namar tangga-tangga dengan mai ni gaduh-gaduhan. Hamuna dua, na baru mabuka rumah tangga dengan mahamu marsiajuan. Mulia te, selamat hidup rukun dan ribut. Amang pada nami. Satabi mazo Mulia te, hula-hula nami. Di hamuna tulang nami, hula-hula nami, saluna hula-hula nami. Molo tung di bagasa petikyan ope. Daktar baik kami tangan muna bunga-bunga. Mas buhabayan om mahamu saluna holong hula-hula nami. Gabi raja nami. Gabi. Dak sudah na pulung ya susah kaya balia. Dak sudah pasator nami uhum. Iya susi bayanon na susadia. Gabi raja namang Kalau baru. di sonan non. Huzalak kami hamu. Ulilas mazo hamu na hula. Las marohan nami di si raja namang baru. Mulia tema, amang pada nami. Kahit pasaton nami ma. Ulos nagajang ulos sutorok tapu. Mangulosi daging ngibere nami alay mangulosi todina jahoba debatado. Baik kamu ma godang no bartusik. Gak ada bang. Tunggu di mana di paradato, langsung di mana di pasaor, berkali-kali digalutikan, sudah apa tuturan. Sudah dia putar si jono-jono tuh, ingon-ingon dia karena barbu, ingotai dari hanaton, ingolugi si gadupari. Sama marah hula-hula, marah dongan tubuh. Di kamar baru, ikut marsi pasang apa, marsi rumah, dia kena kuburan, marsi tumpul-tumpul, dia tahasaran, jangan berdame-dame, di marsa orang. Habingan tiko tujuh, itu piring tabian, dunia mangalaklah, kamu persaurian, yang isi bapak tua, perlindungan isi borong. Debatado nomor dua, orasi tadi baroro. Roma hame dipatik yano mabuan ulus panuku. Tutongan ni bagas muna. Managuna uli maring kamot tujuan narion. Ditong-tongan ni keluarga ni berenami. Tujuan namu kapadong asaripio. Asa doh masalah sini dua nama doh. Asa marluga sulubulon. Dapat makan dua muna bere Jepang di sana mo tujuan narion. Tupan ni amata nomor tua tepada.
dihamu keluarga di berenami. Matutu. Sa nuay petong amang dihamu berenami. Sa sulu sa matutigaras tawo may itong rodang ni bulan. Nang Roma hami mabuan mo manugo. Sa mau tu bang gabian, sa mamu nang tubar horasa. Amang pada usit nami. Na itugon nami mabere nami o tutongan di bagas na sida. Bayad na ma sitogu na huduli. Berenami itu gue itu buat presiden. Naik pe amang meru. Dunia mengharapkan kawan persaudian Emerisi terbatua Perlindungan isi borong Lewat adona mertua Orasi tadi baroro Nabi nanti ketujur di topi tabiat Dunia mengharapkan kawan persaudian Emerisi
hidup silaban. Menyala silaban. Kita dan sia-sia Namulah di termalawang Itu Sialobu siregan Sai satu pacubadua Itu Kita dan sia-sia Mula lihat katua Ikoran Sia Singa Candia Yang ada bayi tua Ikoran Marsha Bilu Sambilu Marsha Bola Sambola Para dilani malai Dan dilani mola oh Idora Dan dilani mola oh Idora Jadi diho bere. Hela. Iso na dong go husalo parsuhian sian raja simajutak. Dong atubum patuduo sa situmiang doda narong di sibulga. Artinya di si molo arok pungan situmiang iso na karong atubuku ihutok kamu da. Songoni ma pinasa matuhamuna. Madoko kala sa pariban. Tabah hicama keparibat. Hido. Atong Gabi. tuhamuna ang ginami. Rodo kami di son numain, paribam muna. O masyakangan. Ako masih nomor 2. O mamuse. Asay tadawa para. Di saunari diari na din ganon. Nga jadi paribaku ang giku. Tujuluan niya riyon. Si Sadaroha mahita namar pariban. Manang tusungod dia pe apra. O di dua pengaratuan odo kami di Sibolga masih kabarak kita apra. Tusungod dia pe masalah kehidupan. Polohita sadani roha tupado sa sudenay. Ini masih dohonon nami bularok tabana itabayak kadongan. Jadi adong sian hami paribam muna. Tung susadia pe las marohan ibadammu las marohan itodimu. Unang dibereko. Tung dibereko numain ala ni geleng na ay buhado. Tero duhamin yan nomor paribin alis songonom ma. Unang songonida. Unang masih Olo abang mo. unang mapagkita kita. Jadi hamu na para musik nami. Gabi amang gabi. Kamu maju sa ngopas jo. Sa mangopas jo kami jo pariban na. Gabi, gabi. Hido. Olo. Baga mau mangompas ko. Iya. Hujur. Ora. Stop jo parpoti. Buah harwa. Anong lupa na hurang? Sadaha mo amang pengurusi Gabi. Hipungan na lolot. Olo. Me, omanggi na tarbay kami diamu. Unang bereng ang gialan ni tipis na. Iya Bereng kakak. manggi siandos ni rohan ya kakakmu. Napogos ro hitanggi. Nang pedang di berek ko di so ni itom. Sada don yan itokta. Ale manggonggomi matondi na tuhamu danggi dah. Oh, luka. Lanjut. Boy, may mesin na. Bilang terima kasih lah, Ina. Iya, makasih Kak. Gitu. Dok, lah kamu dok surak nai. Kelek peon godang mapinasuna danggi. Matu tuh.
Lanjut Mamang. Gawe. Mamang, Mak. Gak ada bang. Iya. Ido tarik dengan ini. Ido. Iya. Hitam manis kulitmu ku terpesona. Manis manja senyummu ku tergila-gila. Mana? Salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa tidak berubatan. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, baribat dari kota Sigolga. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Horas. Iya. Toe mak. Masugot, majoget tamu musik. Olo. Oke, Pak. Masuk bidang insomnia. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan arah. Langsung masuk minatnya. Masuk bidang insomnia. Goyang, nggak apa-apa. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan arah. Langsung masuk minatnya. Zo, lantai. Minum. Suka memandu, ipari, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar, sebagai tanda cinta kasih. Pak masuk bidang insomnia. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Langsung masuk minatnya. Ido, Raus. Ya usah ada anak baru ida. Tinggal lo kamu saja. Garis sebelah itu. Ada udah ya usah ada. Dari Melayu dengan tortor badak, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Dari Melayu dengan tortor badak, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bora. Gadis Melayu. Habis. Iya. Oke. Iya. Terima kasih kepada kawan-kawannya. Besok kok kita bikin resepsi datang semua, di sana kita berjoget dang. Protokol Oke? protokol. Iya. Besok kita berjoget lagi. Doko kamu menang, protokol. Teleng sa bola goyang di Borutoban, Borat tumuni tahera bangeol. Alay hitsano ang bola kanibanan, malijagijag sumon na marsena. Kau kaledong kotikin inang bao, ay tungtandado na sigara borukaro. Halang tungtanay penohot mamagurudot, ay sorry inot parmusik na dison. Ano. Garis Melayu dengan tortor badak,
Semua rutongan dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh jadinya sayang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Oke. Ya, oke. Thank you kepada teman-temannya ya.